Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Araştırmaları Kurumu 2010 yılında Doğu Akdeniz'le ilgili önemli bir çalışmayı yayımladı. Bu rapora göre Doğu Akdeniz'de 1,7 milyar varil petrol, 3,5 trilyon metreküp doğalgaz rezervi olduğu tahmin ediliyordu. Raporda Levant diye geçen bölge Leviathan bölgesi. İsrail, Lübnan, Kıbrıs ve Filistin açıklarında bir saha burası. Ve 8 yıl sonra Şubat 2018'de İtalyan enerji şirketi burada çok büyük bir gaz sahası keşfetti. Tahmini rezerv 3,5 trilyon metreküpe yakındı. Bu ne demek biliyor musunuz? Şöyle açıklayalım. Türkiye'nin 2021'deki gaz tüketimi 57 milyar metreküp. 3,5 trilyonu 57 milyara böldüğümüzde bu rezerv Türkiye'ye tam 60 yıl boyunca yetecek bir miktara denk geliyor. Doğu Akdeniz'deki tahmini enerji rezervleri bununla da sınırlı değil. ABD Jeolojik Araştırmalar Merkezi'nin aynı raporuna göre Nil Delta Havzası'nda yaklaşık 1,8 milyar varil petrol, 6,3 trilyon metreküp doğalgaz ve 6 milyar varil sıvı doğalgaz rezervi bulunduğu tahmin ediliyor. Ayrıca Herodot olarak adlandırılan Girit'in güney ve güneydoğusundaki alanda toplam 3,5 trilyon metreküplük doğalgaz bulunduğu öngörülüyor. Bitmedi. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın tahminlerine göre tam burada da 3000 kilometrekarelik bir gaz hidrat yatağı var ve buradan çıkarılacak gaz hidrat Avrupa Birliği'nin 30 yıllık enerji ihtiyacını karşılayacak düzeyde. Ama bunlar tahminler. Aslında mevcut durumda buradan çıkarılabilir gaz dünya enerji dengelerini değiştirecek bir gaz değil. Doğu Akdeniz'de bulunan gaz aslında küresel enerji dengesini değiştirecek miktarda bir gaz değil. Ama Akdeniz ve Avrupa'nın dengelerini etki edebilecek, fiyat mekanizmasını etkileyebilecek miktarda bir gaz. Bu anlamda kıymetli, Rusya gibi oluşan tehditleri önüne geçmenin araçlarından bir tanesi. Ama dünyanın enerji güvenliğini temelden değiştirecek büyük miktarda bir gazdan bahsetmiyorum. Gelinen noktada bölgenin enerji manzarası bu. Oldukça karmaşık görünüyor değil mi? Daha karmaşık olanı ise kıta sahanlıkları. Uluslararası yasalara göre ülkeler kıyılarından 200 deniz mili mesafeye kadar olan alandaki doğal kaynaklar üzerinde hak iddia edebiliyor. Bu alana münhasır ekonomik bölge diyoruz. Şimdi bunu Doğu Akdeniz'e uygulamaya çalışalım. Denizin coğrafi konumu, ülkelerin birbirine uzaklığı gibi nedenlerle bu münhasır ekonomik bölge yasasını buraya uygulamak oldukça zor. Yani Türkiye'den ve Mısır'dan 200 deniz mili açıklara çıktığınızda çakışan alanlar var veya Yunanistan ile Türkiye arasında. Ya da şöyle ifade edelim, Kıbrıs'ın güneyini fiilen yöneten hükümete göre şöyle bir harita çıkarken Türkiye ve Kuzey Kıbrıs böyle bir harita çiziyor. Ve gördüğünüz gibi burada da çakışan alanlar mevcut. Yunanistan'ın Doğu Akdeniz haritasında Türkiye'nin yetki alanları işte çizgili olarak gösterdiğimiz bölgeyle sınırlandırılmış durumda. Atina yönetimi bu tezini 1982 tarihli Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne dayandırıyor. Ve Türkiye bu anlaşmaya taraf değil. Türkiye ise bu noktada Libya'da Birleşmiş Milletler'in tanıdığı hükümetle Deniz Yetki Alanı Anlaşması imzaladı. Bu anlaşmayla ortaya çıkan haritada da yine çakışan alanlar görünüyor. Teknik olarak Libya-Türkiye anlaşması bir sınır belirledi. Neyin sınırını belirledi? Doğu Akdeniz'in batı sınırlarını belirledi. Ama Türkiye ve Libya'nın beklentileri çerçevesinde. Ama İtalya, Fransa ya da Yunanistan gibi aktörlerin, Mısır gibi sınırdaş ülkelerin itirazları var. Dolayısıyla bu güç politikalarını beraberinde getiriyor. Yoksa tek başına bir şey ifade etmiyor elbette. Çünkü adaların deniz yetki alanları meselesi uluslararası deniz hukukunda da şu anda belirsizliği yüksek olan bir konu. Bölgedeki ülkeler kendi münhasır ekonomik bölgelerini resmen ilan etmemiş olsalar da karşılıklı anlaşmalarla olası krizleri aşmayı düşünüyorlar. Mesela 2003'te Kıbrıs ile Mısır, 2007'de Kıbrıs ile Lübnan, 2010'da İsrail ile Kıbrıs deniz yetki alanı anlaşmaları imzaladılar. İsrail ile Lübnan ise yeni anlaştı. Aslında iki ülke 1948'den beri teknik olarak savaşta. Ve iki ülkenin üzerinde anlaşmazlık yaşadığı iki enerji sahası bulunuyor. Biri Kana, diğeri Kariş. Evet, demin de söylediğimiz gibi iki ülke Amerika Birleşik Devletleri aracılığıyla bir anlaşmaya vardı. Bu anlaşmaya göre Lübnan bir kısmı İsrail karasularında kalan Kana sahasından gaz çıkarabilecek. Ve çıkardığı gazın İsrail kıta sahanlığında olan kısmı kadar olan geliri İsrail ödeyecek. Kariş sahası ise tamamen İsrail'in olacak. İsrail'in haftalar içinde buradan gaz çıkarmaya başlaması bekleniyor. Şimdi bu anlaşmayla birlikte Doğu Akdeniz'de Türkiye dışında Doğu Akdeniz aktörleri münhasır ekonomik bölge paylaşımları konusunda anlaşma imzalamış oldular sınırlar bağlamında.
Bu denklerde dışarıda kalan tek aktör Türkiye. Lübnan ve İsrail arasında dahi bu anlaşma imzalandıktan sonra tartışılacak tek aktör olarak Türkiye kalıyor. Türkiye'yi yalnızlaştıracaktır bu. Bundan sonra bölgedeki anlaşmalarda işbirliği mekanizmaları kurulduğunda Türkiye üzerindeki baskıyı da arttıracaktır. Böyle baktığımızda bölge için olumlu olabilir ama Türkiye'nin beklentilerinden uzak bir anlaşma aslında bu. Doğu Akdeniz'de kanıtlanmış en önemli doğal gaz kaynaklarına sahip olan Mısır ise daha temkinli bir politika izliyor. Çünkü bu ülke bir enerji hub'ına dönüşmek üzere. In few years we are going to fulfill all the domestic needs of Egypt for Egypt. Özellikle zor sahasına dikkat. Burada kanıtlanmış 850 milyar metreküp gaz bulunuyor. Bu rezerv Mısır'ı bir anda dünyanın en büyük gaz rezervlerine sahip ülkelerinden biri yaptı. Ardından Mısır yönetimi Yunanistan'la 17 yıldır sürdürdüğü müzakerelerin sonucunda 2020'de Akdeniz'deki sınırlarını netleştirdi. Ancak Yunan adalarının kıta sahanlığını tam olarak kabul etmedi. Hele Türkiye gibi Doğu Akdeniz'de en uzun kıyılara sahip bir ülkenin deniz yetki alanını tek tek adalarla sınırlandırmaya kalktığınızda Türkiye gibi unsurların farklı yollarla, özellikle askeri araçlarla bu dengeleri değiştireceğini biliyor. Mısırlılar da bunun farkındalar. Bu bir istikrarsızlık demek birincisi. İki, bu adalar üzerinden yapılacak çizilmiş sınırları kabul ettiğinde gireceği uluslararası anlaşmaların sonuçları uzun vadede rahatsız edici olabilir. Mısırlılar da bunun farkındalar. Bu da bir engel. Ve böyle baktığımızda da Kıbrıs sorunu gibi sorunların da olduğu bir alanda daha büyük meselelerle karşı karşıya gelmek istemiyorlar. Bunları alt alta dizebiliriz. Bu deniz yetki alanlarını sınırlandırdığımız bölgelerde doğal kaynak olup olmadığını bilmiyoruz. Ama olduğunu bildiğimiz alanlar var. Buradaki üretimi engelleyip uzlaşma yerine çatışmaya gidecekseniz belirsizlikler yüzünden huzursuz olursunuz. Mısır bu anlamda Doğu Akdeniz'de şu anda ispat edilmiş ve çalıştırılan en büyük kaynaklara sahip. Bunu üretmek ve ihraç etmek üzerine bir politika yürütüyor. Dolayısıyla çatışma bölgelerine ve anlaşmazlık alanlarından uzak durmaya çalışıyor. İsrail, Kıbrıs ve Yunanistan tarafında da bir girişim oldu. Bu üç ülke 2019'da oldukça iddialı bir gaz boru hattı projesine imza attılar. Bu boru hattı İsrail'den gazı alıp Kıbrıs'ın güneyine, oradan da Yunanistan ve Avrupa'ya taşıyacak bir hat olarak planlandı. Yalnız bir sorun var. Bu hattın tam buradan, yani Türkiye ile Libya'nın ilan ettiği deniz yetki alanından geçmesi gerekiyor. Bu yapılacak İsmet boru hattı gündemden kalkmış vaziyette. Bu kadar maliyetli ve bu kadar risk altında bir boru hattının bu yatırımla, bu finansmanla yapılması mümkün değil. Çünkü Türkiye, Avrupa'da Almanya ile birlikte en büyük ikinci pazar konumunda. Eğer aktörler bu büyüklükte bir pazardan olmak istemiyorlarsa Doğu Akdeniz gazının gideceği en kısa ve en karlı ve en uzun soluklu pazar Türkiye pazarı. Buraya ulaşmak istiyorlarsa bir doğal gaz boru hattı yapılabilir. Ama içinde bulunduğumuz koşullarda bunu finanse edecek bir yatırımcı yok. Evet, böyle bir yatırımcı yok çünkü büyük petrol şirketleri böylesi gergin bir ortamda enerji yatırımları yapmaktan çekiniyor olabilir. Ya da olası bir çatışma riskine bakıp yatırımdan kaçınıyor olabilirler. Bölgede Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin de dahil olduğu bir çatışma riski her zaman var. Çünkü Türkiye bunu bir varoluş sebebi olarak görüyor. Doğal gaz meselesini değil, münhasır ekonomik bölge paylaşımını. Çünkü buradaki anlaşmalar Ege'de ve Akdeniz'de Türkiye'yi dar bir alana hapsetme ihtimali var. Hapsetme ihtimali de Türkiye'nin zaman zaman diplomasi dışında, gambot diplomasisi dahil olmak üzere gücünü kullanabileceği bir zemin yaratıyor. Buradaki çizgi çok ince bir çizgi. Bu çizginin kırılması mümkün. Türkiye-Yunanistan arasındaki basit bir anlaşmazlık, basit bir gemi çarpışması, bir uçak düşürmesi birçok şeyi tetikleyebilir. Onun için bu bölge çok hassas bir bölge. Bir çatışma olması ihtimali Türkiye-Yunanistan arasında ilk aşamada karşımıza çıkar. Bu da Batı'da NATO dahil olmak üzere büyük ittifakların sarsılması anlamına gelir. Bir. İkincisi, Türkiye çok büyük bir askeri güç. Düşünüldüğünün ötesinde. NATO'nun ikinci büyük askeri gücünden bahsediyoruz. Bu güçle herhangi bir unsurun karşı karşıya gelmesi Doğu Akdeniz dahil olmak üzere Ege, Karadeniz'in tamamını istikrarsızlaştırır. Bölgede 100 yıldır sıkışmış jeopolitik sorunlar gazın keşfiyle yeniden gün yüzüne çıktı. Enerji kaynaklarının Doğu Akdeniz'i bir barış denizi mi yoksa gergin ve dalgalı bir denize mi dönüştüreceği bölge ülkelerinin birbirlerini dışlamadan uzlaşmasına bağlı gibi görünüyor.